Bawi Khrih ah dawtmi zumtu u le nau, nu le pa vialte hna, nan umnak hmunkip cio ah Bawipa nih daihnak in pe cio ko hna seh. Hi bantukin Pathian nih kan pekmi nithar caanthar chungah damnak te he Pathian nih an kan phakter i a bia chimphuang kho dingin caanṭha ka hmuh ve tikah hin kan biakmi Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i hi bantukin caan an kan petu ṭuanvo ngeitu kan pa cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Kum 2026 March thla ni 11 calendar chungah kan hmuhmi Gospel chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan cawnpiakmi bia he pehtlai in a tawite i ruahṭi hna u sih ti ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Moses nawlbia hna le Judah mi cawnpiaknak hna kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Annih kha hrawh awkah si loin tlinter awk tu ah ka ra tiah a ti. A pehchap rihmi cu hi nawlbia phungbia chung i a hme bik te hmanh kha a zul lo i midang zong cuticun a cawnpiakmi hna cu vancung pennak chungah a hme bik an si lai i nawlbia le phungbia kha a zul i midang zong kha zulh awk tiin a cawnpiakmi hna cu vancung pennak ah mingan an si lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi kha fiang tein kan hmuh. Tuchan Khrihfa minung tampi a hlei in kan Laitlang biaknak kan zoh tikah Khrihfa unau biaknak dang kan zoh tikah nawlbia hi a herh ti lo. Pathian nawlbia zong a herh ti lo. Zumhnak lawnglawng in Pathian he remnak kan hmu. Zumhnak lawnglawng in khamhnak kan hmu tiin nawlbia pahra zong a herh ti lo a timi minung tampi an um cang. Nawlbia kan timi hi Pathian nih minung sinah an kan pek tikah Sinai Tlang ah Moses nawlbia pahra a pek tikah hin Pathian nih hin minung hi ṭemṭawntu ding le namnehtu ding caah nawlbia hi an kan pek si loin Biakam Hlun chung kan zoh tikah cun Judah mi hna kha Israel miphun kha ningcang tein an nunnak hnga ding ca le ningcang tein an ṭhutdir khawhnak hnga ding caah Pathian nih a pekmi hna kha a si. Cu bantukin kannih hna zong van Kanaan panh in kan kal cuahmah lio ah hin ningcang tein ke orh ah kan pil sualnak hnga lo caah sualnak chungah kan pil sualnak hnga lo caah Pathian nih a nawlbia hi zulh awkah an kan pekmi kha si. A dang kan unau hna, Khrihfa kan unau hna timi bantukin nawlbia a herh ti lo, Pathian nawlbia a herh ti lo, zumhnak lawnglawng in kan ti a si si ahcun Pathian nih a timi cu van le vawlei hi rawk hmanh sehlaw ka bia a rawk lai lo tiah a kan ti i fiang tein Pathian nih a nawlbia an kan pekmi hi zeitik hmanh ah a dong lo ding, a zumtu hna kan zulh ding a si ti kha fiang tein a kan hmuhmi khi si. I tahchunhnak pakhat lak ka duhmi cu tilam kan cawh tikah zimiang kan cawh tikah ti kha tawtlau lo tein kan i tinhnak hmun lei ah lut seh ti kan duh caah miang kan cawh i cu bantuk tein ti nih miang te kha a zul i tawtlau lo tein kan i tinhnak hmun a phaknak kha tlamtling tein ti nih a zulh bantuk tein kannih hna zong nih nawlbia kan timi cu ke orh sualnak ah kan tlak lo nak hnga ding caah Pathian nawlbia hi zimiang bantukin tilak lam bantukin an kan hruaitu a si timi kha fiang tein kan hmuhmi kha a si.